Hello, hello, hello. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Damkim hiam uh? Halleluiah, halleluiah. Topa hoih hi. Tukal sung Topa in ah khutmate mu toto sak hi. Damna thupha hong pia hi. Maipha hong pia hi. Gualzawhna hong pia hi. Topa hehpihna bei cih om lo hi. Topa itna kiam cih om lo hi. Na kah laitakin, na lungkham, na cihmawh laitakin Topa om gige hi. Nang kong sap ciangin Topan hong dawng den ding hong ci hong kamciam Topa hi. Topa min phat ziahziah ni maw. Halleluiah. Ka khitui hong nulsak, zai thatha kong guanin nong ompih hi. Ka puk ciang hong phawngin, ka guallelhna lampi gualzawhna na hong suaksak. Halleluiah. Na min in siangtho hi a tawntung. Na min in siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuat ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Na vangliatna, na vangliatna in ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna in ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Oh, Jesu. Halleluiah. Oh, ya, ya, ya. Ka khitui hong nulsak, zai thatha kong guanin nong ompih hi. Halleluiah. Oh, ya. Ka puk ciang hong phawngin, ka guallelhna lampi gualzawhna na hong suaksak. Oh, ya. Na min in siangtho hi a tawntung. Halleluiah, na min in siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuat ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Na vangliatna, oh, yeah. Na vangliatna in ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna, nong ompihna in ka mailam ni bang tangsak hi. Halleluiah. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Nang kong sap ciang, nang kong sap ciang, na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuat ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Na vangliatna in ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna in ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Jesu. Halleluiah. Vanglian Topa tungah na lungdamna zaza kiko un in. Topa aw, ka lungdam hi. Nong hehpihna kicing hi. Nong lainatna kicing hi. Hey, shara ba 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 ba. Ya la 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 la. Oh, oh, oh. Nangman ka khituite hong nulsak Topa, ka lungkhamnate hong nulsak. Oh, na min in siangtho hi a tawntung. Na min in siangtho hi a tawntung. Na min in siangtho hi a tawntung. Siangtho, vantung mite siangtho a phatte. Topa, nangmah na min in siangtho hi a tawntung. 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 Siangtho, siangtho, siangtho. Na min in siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuat ciang na anglum sungah nong khawlsak. Halleluiah. Siangtho, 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 siangtho. Nang kong bia ding hi. Hey, vangliatna ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna, Topa ompihna kicing hi. Topa vangliatna in na lungkhamna hong tuisuak hi. Phat in, phat in, phat in. Topa ompihna in kiciangtan lo hi. Nang kong bia ding hi. Sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuat ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Na vangliatna ka mailam ni bang tangsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Jesu. Jesu, Jesu. Siangtho, siangtho Jesu aw. Na vangliatna hong tuaksuk inla, hih na tate phatna biakpiakna mun hong la ngiat ta in. Jesu min tawh kong sam ta uh hi. Jesu min tawh kong sam uh hi. Oh, Topa vangliatna in na lungkhamnate hong tuisuak ding hi. Topa phatna sungah lungkhamnate tuisuak hi. Hei, na galhia pen Topa phatna hi. Riarama, hiarama, shararara. Na lungkham ciangin mawk om nawn kei in. Na lungkham ciangin mawk om nawn kei in. Mawk tun nawn kei in. Topan nang lungkham hong pia hi lo a, aman lungkham hong gotna pen nang ama kiangah na zot nading hi. Topan hong sapna hi zaw hi. Topa phat in, Topa phat in, lungkham tam semsem ding hi. Topa vanglian semsem ding a, mihingte leitung nate hi leh kiam semsem ding hi. Bei semsem ding a, i Topa lian semsem ding hi. Halleluiah. Uri arama, uri ka shatata ba. Oh, Kha Siangtho aw, nangmah hong kisam lua ung. Kha Siangtho aw, nangmah hong kisam. Hong kibuasuk in. Kha Siangtho hong kibuasuk in. Kha Siangtho hong kibuasuk in. Nang kong biak, biak laitak un na maipha kong musak den in. Na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Nang kong biak, biak laitak un. Kong bia uh hi. Lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kingamkhiat in, na khephung kong nai laitak in ah. Kha Siangtho hong kibuasuk in. Kha Siangtho hong kibuasuk in. Kha Siangtho hong kibuasuk in. Nang kong biak, biak laitak un na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Nang kong biak, biak laitak un. Topa, nangmah kong sam uh hi, Kha Siangtho. Topa aw, kong bia uh hi. Lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhiat in, na khephung kong nai laitak in ah. Kha Siangtho hong kibuasuk in. Kha Siangtho hong kibuasuk in. Kha Siangtho hong kibuasuk in. Nang kong biak, biak laitak un na maipha hong musak den in. Halleluiah. Na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Nang kong biak, biak laitak un. Siangtho nangmah hong muak ung. Hungpa Kha Siangtho nangmah kong kisam uh hi. Kha Siangtho, Riama, Riarama, Riarara. Na maipha hong musak den ni. Na maipha hong musak den ni. Na maipha hong musak den ni. Nang kong biak, biak laitak uh. Uyarama, Uyarama, Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Uyarama, Uyarama, na hong sem in, na hong sem in, Kha Siangtho, na maipha hong mu kiksak in. Kong dangtak uh Topa Kha Siangtho sawn hi. Kha Siangtho aw, na hong sem ta in. Kote nangmah om kei lecin ka genna uh a mawkna suak hi. Kha Siangtho nangmah kong sam hi. Tu mahmah in na sem ta in. Siatha ba pha pha pha. Likara ba pha pha pha. Ei, siarararara. Yaraba. Ei, ei, sidila ma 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 ma. Uyarama, Uyaraba. Oh, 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 oh. Kha Siangtho hong kibuatsuk in. Kha Siangtho hong kibuatsuk in. Kha Siangtho hong kibuatsuk in. Nang lo in piang nawn kong. Nang lo in piang nawn kong. Nang lo in piang nawn kong. Nang lo piang nawn kong Topa. Na maipha hong musak den ni. Na maipha hong musak den ni. Na maipha hong musak den ni. Halleluiah. Biak laitak uh. Kha Siangtho hong kibuatsuk in. Kha Siangtho hong kibuatsuk in. Kha Siangtho hong kibuatsuk in. Nang kong biak, biak laitak uh. Na maipha hong musak den ni. Na maipha hong musak den ni. Na maipha hong musak den ni. Nang kong biak, biak laitak uh. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in tuni in hopih ding hi. Tua Kha Siangtho a kibual loh sawt ta hi. Tua Kha Siangtho in mun a lak loh sawt ta hi. Tua Kha Siangtho in thu hong neih nak leh nat thugen khempeuh nungta ding a, mi khempeuh in damna ngah ding a, mi khempeuh in nuntakna ngah ding hi. Tua Kha Siangtho loin nang na gen bek hi ding na, tua Kha Siangtho om kei leh a mawk bei lel ding hi. Luko shatha pha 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 pha. Hih pawlpi pen Pasian in ka sisan tawh ka leisa hi. Note na hih uh leh ka tate phatna biakpiak a, note nuam na sa bek ding a, hih thuneihna kei bekin ka nei hi, a ci Topa hi. Rama shatha pha pha. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in hopih ding hi. Na lianpi tampipi hong sem ding hi. Na lian tampipi hong hilh ding hi. Na mawhna zong na mawhna pulaksak ding hi. La pa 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 pa. Hey, sha tha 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 tha. Ya ra ma pa pa pa. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Tua Kha Siangtho in na mawhna pulaksak ding hi. Tua na mawhna khempeuh na pulak ciangin Topa'n na thugente hong sang thei pan ding hi. Lama sha tha pha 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 pha. Halleluiah. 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 Na maipha hong musak den ni. Na maipha hong musak den ni. Na maipha hong musak den ni. Nang kong piak laitak uh. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Hih ciang nong tonpihna ka lung uh dam hi. Vanlau Kha Siangtho aw, nangmah kong muaknate uh, nangmah na tate nong ompih zo na hih manin nuam mahmah ung Topa. Hih leitungah Topa, damna hih ciang hong pia, maipha hong pia, gualzawhna hong pia, nipi siangthote hong muaksak kik, lungdam lua ung Pa. Lungdam lua ung cih Topa min phat lai dih a. Lungdam Topa, kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Lungdam, Topa kei nong it manin. Lungdam kong biakpiak, nang kong piak Topa. Zankhua miau sung, zankhua miau sung nong kem manin nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho-in ka khanlawhsia lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kep manin Topa ka lungdam hi. Na lungdamna zahzah Topa tung lungdam ko in. Na khut siangthote tung Topa lamto in. Na lungsim tawng tawh phat in. Topa ompihna na mu ding hi. Topa ompihna na mu ding hi. Halleluiah, halleluiah. Lungdam, nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiak, na nang kong piak Topa. Lungzinna le, lungzinna le, na le zat hang, lungmei bang hong tuam zel hang. Amen. Ka lungdam uh, ka cidam, ka cidam uh tam nuam mah Topa. Lungdam zaw e. Amen. Ka tuak thute tel zo loin khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei kei Topa lungdam ve hi. Lungdam mahmah uh Pa. Lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiak, thupna nang kong pia Topa. Zankhua mial sung nong kem manin nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khal nawlzia lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingpai nong hawmsak hi. Sun tawntung dong nong kem manin Topa ka lungdam hi. Lungdam lua ing aw. Ka lungdam. Ka kam in cin nawn lo Pa. Ka lungdam lua Topa kei nong hehpihna. Hizah dang a nong hehpihna kicing lua hi ve. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Lungzinna le na le sathang bang hong tuam zel hang. Ka lung uh dam lua hi ven Pa. Ka lungdam uh ka cidam. Ka lung uh dam lua hi ven Pa. Tam zaw e. Topa nong hehpihna tel zo lo. A lungdam thei lo na tate nangman lungdamna kong guan ta hi. Na geelna te a sia om hi kei lungdamna ding vive hi. Halleluiah, halleluiah. Oh. Hey, lungdam mahmah ung Pa. Topa kei nong it manin ka lungdam lua. Topa kei nong hehpih man. Lungdam nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Lungzinnate hong tun ciang, lungzinnate hong tun ciangin Topa in ah bangci lian hiam cih, ka tapa aw, lungzinna hong tun ciangin kei zong nong don nawn kei a, hih bang leitungah hih bang ka pian mahmah ci-in, khasia in, mite mawhsakin, hagawi in, Topa nong hopih hi. Bang hangin hih ci om na hia? Hih lungzinna khatvei sunsun na nuntakna kong tunsak lawmlawm. Bang hangin kei hong mudah liang na hiam? Na cidamnate tamzaw hi lo hiam ci hi Topa in. Na lungdamnate tamzaw hi lo hiam hong ci hi Topa. Topa kei nong it manin. Halleluiah. Ka lungdam lua. Oh. Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Halleluiah. Halleluiah. Lungzinna le Halleluiah. Na le sathang. Lungmei bang hong tuam zel hang. Nangmah phat ding kilawm luate Topa. Ka lungdam hun, ka cidam hun tam mahmah. Ka ci hun ni khat zong nai khat sung nangawn na le zong thuak zo lo a. Ka tuak thute tel zo lo in, khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei kei, lungdam na ding vive hi. Ka lungdam Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Ora ma. Lungsim takpi tawh hong bia ding kisam lua ci hi Topa in. Lungsim taktak tawh hong bia ding kideih hi ci hi Topa in. Lungsim tawng a en Topa hi. Na hauhna en kei, na pilna en kei, na degree boihte en lo hi. Topa et pen a sung tawng na lunggulhna bek en hi. Tua in Topa vantung dongah kahto in lut hi. Amah hehpihna kicing bek pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in i phatnate hoih lo hi kei, hoih mah. Na lungsim tawng Topa in deih hi. Lungsim biakpiakna Topa in deih hi. Halleluiah. Hih phatna biakpiakna pen Topa in namtui sa hi. Topa in deih ngiat hi. Ganhing sibuaknate deih nawn lo hi. Nangmah tektek Topa in deih hi. Halleluiah. Lungsinna le nat le satna lumei bang hong tuam zel hang, ka lungdam hun, ka cidam hun sim zawh lo tam zaw in, ka tuak thute telsiam loin khitui ka nul zel hang, na geelnate a sia om ngei kei, lungdam nading vive hi. Amen. Halleluiah. Lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man ka lungdam, nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Topa Pasian aw, Kawlgam panin ah Mali ka tun theih nadingun hong hehpih in maw Pa. Khitui naptui tawh kiko in Topa nong hehpih in ah Malaysia dong hong puak in ah, Malaysia panin kap leuleu in khitui naptui mah tawh thu ngenin gam thumna hong puak leuleu hi. Gam thumna i tun ciangin i nungte en kik leng i khutmate i Topa khutma vive ahi hi. Eite pen tai thei nawn lo hi hang. Ut nawn lo cih tawh kisai lo hi. Bang hang hiam cih leh Jesu sisan tawh kileisa na hi hi. Na ut a na ut kei zongin Jesu sisan tawh a kileisa, man tawh a kileisa na hi hi. Tua ahih mah bangin USA na tun ciangin thunget thadah nawn kei in. Na thunget thadahna in na lungkhamna hong tam semsem ding a, na dahna hong lian semsem ding a, i Pasian in hong pai in, lunggim mite hong pai un ci-in hong samsam a, i thunget thadahna Pasian tawh i kinaina gamlasak vetvet lo ding hi hang. Tuni-in sanggam u le naute aw, Topa'n nang hong samsam hi. Topa'n nang hong samsam hi. Topa'n a hauhna tawh hong pia nuam hi. A damna hong pia nuam hi. A lungnopna hong pia nuam hi. A cidamna hong pia nuam hi. Nang lunggim ding hong deih lo ka tanu hong ci hi. Ka tapa aw, lunggim ding hong deih lo. Ken na lungkhamna ka thuak khin ta hi ci hi. Nang na hih leh hau ding, nuamsa ding, bang hang? Jesu hang. Jesu in singlamteh tungah sem khin ta hi ven. Halleluiah. Halleluiah. Na lungsinna khatvei ciangciang hong tun hangin Topa tawh nuak kenla, Topa manphatna tel semsem in. Pasian nai semsem lecin Topa in zong nang hong nai semsem ding hi. Halleluiah. Hih gam hong tunna i Pasian in, Topa in ka tanu aw, nang tung pana thupha luang ding hi ci hi. Nang mi lianpi kong piangsak ding hi ci hi. A deihna om hi. Mi za tam lai-a nang hih munah hong puak pen nang a mawk tuni kei teh, ka tanu ka tapa aw. Ka khutma tawh kong len a kong lenpih a, hih munah zong kong nusia kei hi. Mawtaw hoih pen kong pia hi. Inn hoih pen kong pia hi. Bang hang kei hong phat loin om thei na hiam ci hi Topa in. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tuni hun manpha nong piak lungdam ung Topa. Hih bualsip sungah hong tuisuaksak Kha Siangtho aw, ka lung uh dam hi. Ka zak ding thu le la khempeuh Jesu min tawh ka muak uh hi. Van gikpi puak kim mi khempeuh tuni kipan tuisuak in lengkhia mang ta hen. Satan nasemta khempeuh Jesu min tawh ka hawlkhia mang ta hi. Tuni in ka zak ding uh nangmah kammal Jesu min tawh ka muak ung. Topa na hehpihna phatin Jesu Topa min tawh lungsim pumpi kha nangmah kammalte Jesu min tawh muakin lungdam ko in thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in tuni mate hi ama biakbuk siangtho sungah hong tung mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Inah, maithang muak ding pen mate, ei teng maite, a vekpi nei le ei mah mate Topa min tawh khutbetna tawh mah inn sungah kimuak zing ngeingai ni ei guai. Inah, a banah teti le mate lasan nuam a om le, tua a hong to hi pah ni ei. Kawl la hong sa hiauhiau nung ei, thank you Lord hi na. Mang la na sa kei bangbang teng a thulu bek thank you Lord ei ciang a. မသေချာတဲ့မနက်ဖြန်တိုင်းမှာ နိုးထခွင့်ပေးလို့ ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းလို့မကုန်ဘူး။ ရှူရှိုက်ရတဲ့လေတွေ၊ သောက်သုံးရတဲ့ရေတွေ၊ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ခမဲ့ပေးတဲ့လက်ဆောင်ပဲ။ မစုံလင်သောကျွန်တော့်ဘဝထဲ ကိုယ်တော်ရဲ့ချစ်ခြင်းတွေ စင်တည်မြဲမပြောင်းလဲတဲ့သူ ကတိစကား၊ ခိုင်မြဲသောသူရဲ့ တောင်တော်ရဲ့အောက်မှာ နေ့ရက်တိုင်း မစဖို့ဆောင်ခဲ့ ချီးမွမ်းကို ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူးတော် မိုးလင်းပြီ ပိုင်သောဆုရှင် ကျွန်တော်ဖြစ်တဲ့ အသက်ပေး၍နှုတ်သူ ဘုန်းကြီးပါစေ Thank you Lord. Oh, ချီးမွမ်းမည်။ မသေချာတဲ့မနက်ဖြန်တိုင်းမှာ နိုးထခွင့်ပေးလို့ ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းလို့မကုန်ဘူး။ ရှူရှိုက်ရတဲ့လေတွေ၊ သောက်သုံးရတဲ့ရေတွေ၊ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ခမဲ့ပေးတဲ့လက်ဆောင်ပဲ။ မစုံလင်သောကျွန်တော့်ဘဝထဲ ကိုယ်တော်ရဲ့ချစ်ခြင်းတွေ Nasia mahmah hi mate, Topa na tate mailamah a sa zo semsem ding, ama min phat zo semsem dingin thupha hong pia ta hen. Siam zong siam mahmah hi. Ka ngaihsutte bang kei bang a tua dan sa thei dinga kingaihsun hi na. A yang a dinte a aw a suak lo bekin nasia mahmah, Topa nong zam ngiat ta hen la. Kong et kawikawi le hong ding ding om tuak pak lo hi te tun, thuzaksakna department tuamtuam pana om le hi ding hi na. A om kei le a mate a tua a nunung pen ahi a upapipa nong zom hen la maw. Tuni hi a siate pahtawi ni ahih teh aman a dangte hong usai ding tua om kei a le amah in a kisam teng aman hong makaih suak ding ci tua hong ap to zal hi ngei. Halleluiah. Kei kong zaksak ing hi beh building fund tawh kizui maw. Nunga building Chinlung pua i bawl zaw pen a vekpi a ka ngah sempo ahih leh 1412 hi. Lungdam hang a vekpi, pawlpi mite hi ta leh, a lam a dang pan hong pai mimal khat ciat Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah, a diakin ah lungdam koh nopna khat ah, Pa Kim Lian te innkuan in maw, dollar 60 tu fund zon lai-in ah, amau in kong kihel sei lo ka hih manin ah, dollar 60 tawh hong pau-an tong ci ahih manin ah nang tua zaw zong nakpi tak lungdam hi. Topa in ah mimal khat ciat thupha hong piaksak ta hen. Kei kong zaksak ing building lam pan tua hi tawh le lungdam. Halleluiah. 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 Tuni a kikhawm mimal khat sim Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. A Topa kammal pulak phot ni maw, Topa kammal pulak ding hong zawn nuam masa ing ei. I pulak lo zawk sawt kik leuleu in ah. A masa in ah Topa hoih hi, kei le innkuan sung ci ni maw, thum vei maw, tua ci masa ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. A pulak mimal khat sim Topa in innkuan kilemna le cidamna, daupaina, pumpi, kha cidamnate Topa in hong pia ngiat ta hen. Tua ciangin ah a nihna in ah, Topa hoih hi, pawlpi sungah ci ni maw, Topa hoih a pawlpi sungah maw. Nunga kong ci bangmah in ah pawlpi lutang pen Khazih ahih manin ah a pawlpi ci ni maw. Topa hoih hi a pawlpi ci ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Topa na mailam a pawlpi hong lam toto lai ding hi man Topa tungah nakpi tak lungdam, a pulak mimal khat sim zong Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. In ah, sep tuni pen siate pahtawi ni hi in ah, letsong piakna nunga kong pulak mah bangin ah letsong piakna hun kihong ding hi kong ci mah bangin ah, letsong piakna hun masasak ding hang a, i paizia ding ahih leh a masa in ah pawlpi lam pan letsong piakna masa ding a, pawlpi lam pan letsong piaksak ding i la-atpipa Pa Piang maw, Pa Piang in hong piaksak hen la, tua ciangin ah papi lam pan ah letsong om a, tua zong a palian Teng Sang pan ama lei hong si khin ahih manin ah, pawlpi sumkempipa Pa Pau in ah hong piaksak le maw. Tua khit ciangin ah mipite in ah cidan na pai ding hang a, pawlpi lam pan le upa lam pante piak khit ciangin ah mipi lam pan a pia nuamte hih lam a tansi ding na maw. Hih lam a pai in ah hih lam a nuksia ding na, tuaksuk kik ding maw. Ci ni le. A masa in ah, siapa hong kahto hen la, mun hong la photphot le maw. Tua ciangin ah, pawlpi lam pan na letsong, lai-atpipa na hong piaksak hen la maw. Tua khit ciang a zom in ah Pa Pau, sumkempipa Pa Pau in ah, hih pawlpi ah. Teng Sang pa pen ama lei hong si khin ahih teh. Man na yai vo man. Kei hong kipawl vet tong ei le. Lian deuhdeuh ei beubau. Lungdam ei. Teng khawng koi dia. Teng hi teng khawng. Tua ciangin ah, papi lam pan, papa in hong piaksak le maw. Sai, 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 sai. Lungdam ei. Tua ciang na mipi lam pan na pia dingte lam hong kingual thei ta maw. I lam hong kingual vo le pia nuamte a banban in ah. Man zai theite na man na miak ziahziah vo. Pai thei ta ei le. Mipi lam pan maw. Lai sai lungdam ve le. Santali ding mahmah bang nge ngai ve guai. Lungdam e. Hi lam a tuak ding maw, hi lam a tuak suk ding maw. Lungdam e, lungdam e. A lai sai. Ya, ino. Kei hong kipawl vet tong e. Lungdam e, lungdam e. Lai sai. Kian nei le. Ok, kian nei lungdam ei le. Topan thupha pia na lungdam ei. Ok. Lungdam ei, lungdam ei. Ya, ino le. Ino le wa. Lungdam ei. Ok. Lai sai, lai sai. Lungdam ei le, Topan thupha pia na. Lai, lai, lungdam ei. Lungdam ei le. Ok, lungdam ei. Wai no le. Wen vo le. Ok, lungdam ei. Kilen nei le. Wala mai na. Lungdam ei le. Ok, lungdam ei. Thupha, thupha. Ken nai na ka ken. Hi present khat pen ba ko Sunday school te pan ma Sunday school khempeuh i ka piak hi ci-in ah, hong ngen nuam ing. Lungdam ei. Ok, lungdam ei. Ok. Ok, lungdam ei le. Hello, hello, en lo le. Nasa luai, nasa lungdam ei le. Ok. Lungdam ei. Ina. Ok. Na zai bo, na zai bo ya. Ok. Ok. Ok, lungdam ei le. Lungdam mahmah ei. Topan na beina khempeuh hong dim hen aw. Siapa ama hun ciangin ah ama lungdam ko nop bangbang ama dente hong zom mai hen maw. Na, tu yaksakna zom to ni na maw. Dente, Bible sungah zong kong khak khin hi na, dente kikhop man ciang maw, upa teng inn nuai a meeting om ding hi. Viber a en kha lo om khak le ci nei teng pang cawn hi ngei. Tua khit ciang thungetna sungah hel dingin ah, tu laitak Kawlgam a ciah pango a ding maw, cidamtakna cia bangmah na cidamtakna hong tun kik theihna ding, lampi ah, lamkal ah Topa hong kepsak ngiatna ding thungetna sungah hel ni. Tua khit ciangin ah, zi le ta samte zong maw, pangel i innkuanpihte zong, na tu tungah ahi zong, khakhai zong na innkuanpih samte, malang thei pen na zumvaite kihong in ah, Topa in lampi tampi tak nei mate. Topa in lampi tampi tak nei man na tuate zong, ei i huh thei pen thungetna sungah i hel ding bek i huh thei manin ah, thungetna sungah zong hel toto lai ni ei ci-in ah hong zatsak nuam ing ei, lungdam ei leh. Lungdam mahmah ei mate, nasia thei mahmah in ah, thu hong zasak mate, a tuamtuam ahi zong hi a, tua hong makaihsak mate, upapipa tungah zong lungdam mahmah hang, siam mahmah ei, lawmpa hong hih dan pen zong setset in kei bang hi leng koici a, a kipei kei ding ka hun tawlkhat hong bei ding hi in, siam mahmah ei, lungdam mahmah hang mate. Topa in a pawlpi mimal hiai siapa kipan mate a kuamah peuh Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. In ah hun tuna a banah paito ding hang a, mate hiai khangnote hong kahto in ah sumpi la galhiam 318 sa ding hang a, sumpi hong donsak ding kei leh Pa Kim maw. In ah Pa Kim om pak lo ahih teh, hiai Pa Lian, Pa Kim Lian tawh ko gel sumpi hong dong nung in ah, sumpi hong apsak ding in ah Pa Piang maw. Pa Piang hi in ah a kizom in ah a huam la sa ding hang a, galhiam 258 hi in ah a huam thu hong ngetsak ding in ah Nu Cin Ngaih Lun, tua teng a sam masa hi pah ni. Zingsang tu ding hi, itna khancip tu-in, sun a tu bang zanin zong tu-in a ci. A at hun ngak inla, a khop hun zong ngak in, sun a tu lawmte i khawm ding hi. Bulawmte khawm in, bulawmte khawm in, lungdamna tawh bulawmte khawm ding hi. Bulawmte khawm in, bulawmte khawm in, lungdamna tawh bulawmte khawm ding hi. Nisa sungah tu-in, a liap sung zong tu-in, phalbi le tuk lai nu manna om lo hi. Nasepna zawh ciangin i khop hun hong tung ding, lungdamna tawh bulawmte i khawm ding hi. Bulawmte khawm un, bulawmte khawm un, lungdamna tawh bulawmte i khawm ding hi. Bulawmte khawm un, bulawmte khawm un, lungdamna tawh bulawmte i khawm ding hi. Itna vangliatna tawh kidim kong biak ka Pasian Topa, lungdam ei. Topa, nangman ZCC pawlpi mite Topa, lianbel pan kipan a nobel dong a thupha hong pia in Topa, cidamin Topa, ka bangkim ciat nuamtakin nong zatsak man tampi tak ka lungdam hi. Topa Pasian aw, pawlpi mimal sungah Topa Pasian, khualzinna hi zongin, sangkahna hi zongin, nasepna, inn ngakna, sepna bawlna hi zongin nuamtakin nong zosak a, tu Topa Pasian aw, tu bek tham loin Topa, kote in ah sepna bawlna pan hi zong a tuam panin ah Topa Pasian aw, ka ngah uh sumte, sung pan Topa Pasian nang in ah sawm a khat kong khenkhiat uh Topa Pasian, hih sumte Topa Pasian sawm a khat bek tham loin Topa, awcik piakna hi zongin a tatuam mission-te zong kong khenkhiatnate uh Topa nangman a siangtho namtui hong sansakin thupha hong piaksak ta in. Na kammal sungah sawm a khat hong pia un. Ka biakinn ah sawm a khat a om theih nang sawm a khat, an om theih nang sawm a khat a kimin hong paipih un ci-in ah Topa na kammal om mah bangin Topa Pasian aw, kote in ah Topa sawm a khat nang i hi ci-in kong paipihna hang un pawlpi tungah cidamna, sinnop lungnopna hong piaksak inlan Topa, ka lengguite uh ngah pha in Topa Pasian khaupete ne loin Topa, aw picingin pawlpi a khangto nong suahsak nang dingin Topa thu kong ngen hi. Topa Pasian aw, mailamah Topa Pasian aw, kote in ah Topa sepna bawlna ah Topa Pasian pungman in ah mabante ka zopzawh nang un innkuan kim, mimal kim, pawlpi kim cidamin sinnuam lungnuamin khamuangin ka bangkim nuamtakin zangzo tawntungin ka company ciat uh hong lapsangsak inlan Topa, company maipha ngah in company tung pan ka ngah uh sum le paite Topa Pasian aw, lawhcing tak, picing tak le lungkim le kipia tak le phal takin ah Topa na mainuai ah biakbuk ah Topa a tun zo tawntung pawlpi mimalte hong hisak ta in ci-in hih sumte na khut kuak muanhuai sung apin thu kong ngen hi, kong biak Topa ka Pasian aw. Topa zahtakna tawh i vekpi ding to ta maw leh. Mawhneite Jesu ngai hi, hih thupha na thangsak un. Vantung lam kiang a puk mi, lunghei nei mi vak hi un. Sa sa un, sa kikkik un, mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel taktak ko un, mawhneite Jesu ngai hi. Hong pai in hong damsak ding, na muang in a thutak hi. A sia bel pen zong sang ding, mawhneite Jesu ngai hi. Sa sa un, sa kikkik un, mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel taktak ko un, mawhneite Jesu ngai hi. Tun sing sung kisuang nawn lo, thukham mah a sa siang hiam, amah hong siangsak khin zo, thukham kal na cing khin ta. Sa sa un, sa kikkik un, mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel taktak ko un, mawhneite Jesu ngai hi. Ei, thunget pulak khuang nuam khawng i om dia. I om kei leh ken a gingkhia nong ngen ning ei. Topa Pasian, tuni ciang dong ka pawlpi sungah nong cin nong kepna manin lungnuam in lungdam hong ko masa ing. Ka pawlpi sungah Topa cidam ludamna thupha nong piak manin nuam in lungdam hong ko masa ing. Nasep nei lote zong nasep hong pia na hih manin nuam in lungdam hong ko masa ing. Pa Pasian, maikal ciangah ki-at ding mahmah, ka gang mahmah zong Topa, nangman a mit atna mahmah zongah Topa hong tonpih ngiat inla, hong makaih ngiat inla, na Kha Siangtho in hong limvan ngiat ta in. Tu laitakin a sangkah a om Topa, nangman sangkahte mahmah, naupangte mahmah zong a sangkahnate mahmah, a nu le pate i lunggulhna bangbangin a Topa, na tangtunsak zawh ngiat nading nangman hong tonpihsak ngiat ta in. Tu laitakin Topa, Kawlgam a ciah pago mahmah zong Topa, hong pai kik ni ciang dong Topa, nangman lampite nangman na tonpih ngiat inla, nangman na kalsuanpih ngiat inla, cidam ludam takin a Topa, a pawlpi mite tawh ka kimuh kik dong uh, nangman na tonpih ngiat nading nangma khut sungah kong nga hi. Pa Pasian, tua bek tham loin tuni in ah Topa, ko na pawlpi sungah naupai ahi zong Topa, Kimnu ahi zong Topa, ka innteknu ahi zong Topa, nangman a suah ni ciangin Topa, suah nuam in ah Topa, a suah ngiat nading Topa, lampite na honsak inla. Pa Pasian Topa, na samsiatna ahi zenzen hangin Topa, nangman a suah ciangin suah nuam takin ah Topa, gim het loin ah Topa, a suah ngiat nadingin ah Topa, nangman na suaksak ngiat ta in. Pa Pasian, tua bek tham loin Topa, ka pawlpi sungah Topa, inn nei khin ahi zong Topa, a nei nai lote zong Topa, nangman amau i lunggulhna bangin a neih zawh ngiat nading uh Topa, lampite na piaksak inla, inn neisate zong Topa, bilte pongman pia in ah Topa, nasep hoihte Topa, ka ngah theih ngiat nading uh Topa, lampite hong honsak ngiat ta in. Pa Pasian, tu laitakin ah Topa, ko teng hong kem Topa, ka siapa mahmah uh zong Topa, nangman cidam damna thupha na piak manin Topa, nuamin lungdam hong ko masa ing. Nangman Topa, ama nuntakna sangkahna khempeuh, a ciat lai khempeuh Topa, nangman na tonpihsak ngiat ta in. Pa Pasian Topa, nangman ka pawlpi mi mahmah uh ah Topa, khasum kibehlapna zong Topa, mi mahmah zong mipunna Topa, hong piaksak inla, kha khanlawhna thupha, ka pawlpi mahmah mimal kim ciat ah Topa, ki-itna kilemna thupha hong tangtung hong tungsak ngiat ta in. Pa Pasian Topa, tuni ciang dong Topa, ka pawlpi mahmah uh Topa, hong lamsang to in ah Topa, biakinn thak zong Topa, lunggulh ka hih manun Topa, biakinn Topa, ka neih zawh nading uh Topa, lampite ko a dingin Topa, nangman a hoih thei penpen, hoih mahmah ding, tawmman mahmah ding hi ka lunggulh uh Topa. Ka lunggulhnate bangin hong tangtunsak ngiat nadingin ah nangma khut sungah kong nga hi. Pa Pasian, tuni a kong nget khak lawm khak le zong Topa, hong maisak inla Topa, kong nget sunsunte Topa, hong dawng ding na hih manin nuam lungdam kong ko masa ing. Kong nget val luam le zong Topa, hong maisak in ci-in, muandang suandang na het lo, sihna pana thokik ka Topa Jesu Khristu suan ka hunte, ka vai khempeuh le kong ngetna kong thumnate hong ngai in ci-in nangma khut sungah kong nga hi Topa aw. Amen. Sumpi hong donsak, hong apsak ahi zong a huam thu hong ngetsak hi ta leh tuni mate worship a hong makaih, worship team te a kuamah peuh Topa na lamdang thupha hong piaksak ngiat ta hen. Mailam ah zong mate hong zat semsem sak ngiat ta hen ci-in ah a thakin ah Jesu min tawh lungdam ko hang ei. Hi-in ah tua teh hunte a ban a pai nuam hi man tun mate, koi vekpi in ah mate ding ngeingai in ah tun, mate, i vekpi in koi khat ding ngeingai phot dih ni ei mate. I lawp mahmah. Tuni in ah eite adingin kha hong pia ding mate i siapa le amah Kha Siangtho, amah le Kha Siangtho i muakna ni, khutte sanglapin beng ziahziah ni, aman khawl in a cih matan mate. Lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Na vekpi in ah na tu kik vo leh lungdam ei. Upa thupha. Lungdam hang ei, tuni in ah, Nipi ni ah, Pastor Appreciation Day ah, hih ci bangin ah, Pasian na itna uh in ah, a mi ci leng kipahtawi tak het lo maw. In ah, a kihimilmel lel ci ni in ah, Topa na zahtakna uh le Topa na it man un ah, tuni in ah, Pasian mai en in ah, kilawm lopi nong pahtawi man un ah, a masa in ah, lungdam hong ko ing maw. Topa in ah pawlpi ahi zongin ah, tua khit takteh mimal ah ahi zongin ah, na bei na supna khempeuh hong dim kik ta hen. Na hih teng bang bel den tak, den a nong kigual uh, bang bel galkap kigual ngeingai mahmah bang maw, tam zeizai peuhmah mawk in ah, ken kong itna sangin ah, no nong itna khauh pai zaw hi maw. Topa in ah, Topa na it man uh ahih manin ah, lungdam mahmah ing. In ah Pasian mai etna nong it man un ah lungdam mahmah ing. Topa in ah kum nih, tun kum nih a cing ding ta maw. Hih khempeuh ah kicinna om het lopi mah mate. Khat veivei zong hamsa na sak hun uh zong om kha mai ding. Ka paukhelhna hi zong ka kicin lohna om kha mai ding. Guai, tuni in ah nong maisak mai uh dia. Lungnop mawhna khong om lo, hong maisak vo maw. Hong thum ing ei. Maisak hia leh. Hong maisak vo. In ah mailam ah a hoih semsem. No mipite zong a hoih semsem, pastor pa zong a hoih semsem, i vekpi a hoih semsem dingin ah hanciam ding hi hang ei. Amen. In ah lungdam hang ei, lungdam mahmah ei ci, letsungte zong in ah, nong pahtawinate uh Topa mai-ah thakna lungdam ko hang ei maw. Inah tuni inah Pastor Sunday ni ci-inah, Pastor siate pahtawi ni ci-inah kisuanhuai phial tawh bang kibang inah zong bel siate, nute ni, pate ni ahi zong inah a nite om deuhdeuh inah siate pahtawi ni bangci bang hong piang cih zong pawlkhat in thei nai lo kha ding hi teh themcik gen nuam hang maw. Inah Pastor Appreciation Day, siate pahtawi ni pen bang kum inah hong kipan hiam cih leh 1992. 992 hi inah, tua inah Jerry a kici pawlpi mi khat inah, pawlpi mi khat hi inah nasem kikhawm zel inah ni khat nasem kuan inah a calendar a check kei leh February ni 2 ni pen mu. February ni 2 ni US ta inah bang ni hiam cih leh a thei om kha hia guai? Groundhog Day maw. Inah ei pau ai leh buipi ni maw. February maw. February ni 2 ni. Inah tua muh takteh tua Jerry inah buipi ni nangawn kibawl zawzen a, pawlpi a biakinn a Pasian nasem, hanciam taka nipi ni thu ila Pasian thu hong gen, siate ni kibawl, bawl ding kilawm peuhmah hi lo maw le ci-a a lungsim a vei tentan hi ci. Inah tua laitak 1992 inah hih US sungah pastor nasem bekbek pen 375,000 bang om inah, tuate bangmah, tuate ni, i makaite ni kibawl ngei het lo, Pasian nasemte ni kibawl ngei het lo napi inah hih buipi ni kinak bawl mahmah, Pasian nasemte ni bawl ding kilawm mahmah hi ci inah, tua pawh tawh idea hong ngah. Inah 1992 kum inah idea hong ngah inah, tua khit takteh aman hong genkhia, hong tangkokhia inah, a yang 1994 takteh themthem a hong kipan to hi ci. Themthem a hong kipan to inah hih US sung kizel toto inah 2002 teh zan deuh hi maw. 2002 hi tengah a suak nai lo pawlkhat bel om veve ni inah, 2002 takteh hih gift card, hih pastor-te ni-ah gift card a kihawmsak, a kihawm masak penpen kum ci inah kiciamteh hi. Hi inah i gen nop inah Pastor Appreciation Day pen sawt nai het lo, nute ni, pate ni cihte tawh tehkakna sawt nai lo zan deuh maw. Tun, tu kum tawh hileh kum 33 khawng a lut hi pan inah, a yang a sawt nai lo hang inah Lai Siangtho in bel siate pahtawi ding, zahtak ding cih limgen mahmah Lai Siangtho in pek pan maw. Inah a yang a pastor ten bel hong pahtawi un bel kici lo, ahih ciang tua hanga a sawt toto mah suak ve maw. Inah hih US inah hih Pastor Appreciation Day i pat pen kum 33 khawng pan hi ci inah a masa inah kitheisak nuam hi hang. Inah tuni inah Pastor Appreciation Day, siate pahtawi ni-ah Pasian mai ahi zong inah, ei mipi mai ahi zong inah, Pasian mai en ding hanga, bangci dia pastor-te pahtawi ni hi ci inah a siate zong kiphat gawp ding tuan lo maw. A siate ni phat kei inah a zing a thaite bei ta hoi cih zong hi tuan lo hi. A yang tuni inah i gen nop inah Lai Siangtho inah bangci hiam, mate, Lai Siangtho tungtawn inah tuni inah Pastor Appreciation Day hih siate ni a gen ding hi hang. A siate ni a gen ding hi lo hanga, bangah gen zaw ding hiam cih leh, pastor i cih taktak bang hiam? Mate, pastor ni pahtawi kei ni i hih leh, pastor i cih taktak inah bang hiam? Pastor-te i nasep in bang hiam? Ahih kei leh pastor i pawlpi sungah tu hong cing pastor i cih taktak inah bang hiam ci inah tuni inah kikumkhawm nuam hi hang. Tuni inah pastor i cih taktak in bang hiam i cih tak ciang inah pastor i cih pen bang hi ding a guai? Pastor i cih in bang hiam cihte na lungsim sung uah hong suak. Khut lam dengdang ci dih sin vua khat a lung hong suak zeza khawng om leh bang? Tuucing maw? Ma nei, tua zong khat maw? Inah tuucing mah hi maw? Inah pastor i cih pen a diak inah Lai Siangtho sungah zong om khol lo hi. Inah bang pan hiam cih leh, a thu a Greek pana hong pai inah, Greek pana hih Latin ah hih AD AD kum 400 kim a maw, tua ah Greek pana Latin ah Lai Siangtho hong let takteh, tua Jerome a kici pa in ah Pasta ci a hong let e. Tua Pasta hong let pen Manglai ah zong a kilet kik takteh i vekpi a tu dong a Pasta a kici hi in ah, a thu a kammal bulpi bel tuucing ahi ve. In ah Pasta le tuucing a kibang hi in ah, tuni in ah Pasta in ah tuucing, a hong cing tuucing hi ci in ah a mal in ah a gen nuam hi hang. In ah tuni in ah hih Pasta i cih in ah bang hiam cih leh Pasta i cih in ah tuucing hi mate. Lai Siangtho Thak sungah Pasta kilawhna nam li khawng om in ah, tua en suk lehang Lai Siangtho Thak sungah Pasta kilawhna min li khawng om in ah, tua Pasta pen bang a kigen hiam cih leh tuucing, shepherd, tua khit takteh elder, tua khit takteh bishop, overseer, ci in ah tua teng a pai. In ah a banah nong pai suk dia lawm. In ah tua pai in ah, tua ah a masa in ah tuucing, shepherd cih takteh, tuucing cih takteh tua lim in ah bang lak deuhdeuh hiam cih leh, tua tuucing cih in pen Pasta-te i lungsim puak zia ding hong lak maw. Pasta-te i lungsim puak zia ding hong lak in ah, tua khit tak ciang ah a banah elders, ya. In ah sim ngeingai dih ni guai, khat, nih, thum. Lai Siangtho ah Pasta minte. Nasia mahmah e. In ah a tuamtuam tek hi a gindan maw. In ah shepherd cih pen Pasta min a nih a kizang khawm maw, tuucing a cihna hi in ah Lai Siangtho sungah kimu kawikawi in ah, tua in ah Pasta-te lungtang puak zia hong lim gen deuhdeuh. In ah tua lo elder ci in ah ei lai-ah bel elder pen upa kilet ziau e. In ah tua i ciah, hih Lai Siangtho Thak mun pawlkhat ah upa kicihnate ah upate a ci lo in ah Pasta-te a ci e maw. In ah ya elder, tua zong Pasta min a cihna in ah, hih elder in pen office, Pasta i nasep hong lak maw, Pasta i office, hih Mangpau leng a office a nasep hong lak in ah, tua khit takteh bishop, Pasta zong bishop mah a kibang, Pasta genna mah in ah, tua bishop in ah bang hong gen hiam cih leh Pasta in ah a leadership, Pasta in ah a makaihna a gen hi in ah, tua khit takteh overseer, tua in ah bang hong gen hiam cih leh overseer pen a kammal dang in ah gen lehang, tulai company nasem vive i teh supervisor maw. In ah makai ahihna mah, hih bishop le overseer zong kilaih kawikawi in ah, hih tengah, hih kammalte in ah Pasta min Lai Siangtho Thak sungah tua Pasta hong genna hi ci in ah a masa in ah zong kitheisak nuam hi hang. In ah tuni in ah hih Pasta-te i, Pasta i cih in bang hiam cih i gen ma in ah, ei Pasta pa zong hih tungtawn a ka kisapna tampi tak om ding. Tua khit takteh mipite zong kisapna tampi tak om ding. Tua ah Lai Siangtho in bang ci hiam ci a, a khil toto ding hi hang a, mate no zong na ciamteh ding, no a om le zong ciamteh ding, kikum ding, mate Lai Siangtho ci bang a, Lai Siangtho in bang ci taktak hiam cih i vekin ah enkhawm ding hi hang. Amen. In ah tuni ah i Lai Siangtho bulphuh ahi Thessalonica a lian 5, masa a lian 5, a neu 12 panin ah 13 sim ni ei. Tu-in sanggamte aw, note lakah nasep a hahkatte le Topa sungah note hong makaih a thu hong hilh mite na zahtak nadingun kong thum uh hi. Amaute nasepna hangin itna tawh na thupi ngaihsut mahmah un. Note zong khat le khat na kilem un. Hi in ah Topa kammal hi, ki-apna nei ni. Topa Pasian, tuni in ah na kammal tungtawn in ah na sila na nasemte ahi Pasta ci in bang hiam ci in ah na kammal tungtawn in ah nangma nong gennate kikum ding hi ung. Nangmah in ah kote laizangah hong om a, deihkaih luatnate om het lo a, nangma kammal bangin ah, ahi bangin ah nangma kammal telsiang takin ah ka kikup theih nading uh le ka kigenkhiat theih nadingun nangma Kha Siangtho in nong huh ding lunggulh in ah Topa Jesu min suang ki-ap ung, Topa Pasian aw. Amen. In ah lungdam hang ei. In ah tuni in ah hih tengah Pasta i cih in bang hiam? Inah hih kammal sungah pastor i cin bang hiam cih leh a masa inah hih kammal sung gen inah bang ci, tu-in sanggamte aw, note lakah nasep a hahkatte le Topa sungah bang ci, note hong makaih. I telsiam hia? Topa sungah note hong makaih. Inah pastor inah, pastor i cin bang hiam cih leh pastor i cih inah makai hi. A kitel hia? Pastor i cin bang hiam cih leh pastor i cinah makai hi. Note hong makaih. Hih tengah note hong makaih. Hih munah a kammalah note hong makaih, elder mah zang ahi ve. Inah tua ah hih munah pen pastor i cinah makai hi cinah a thakinah kiphawksak nuam hi hang. Inah hih note hong makaih, over you in the Lord ci ahi ve. Hih a Mang lai-ah maw, note tungah hong makaih, hong en ahi tua pastor-te, siate na zahtak un a cihna hi ah, pastor-te pen note hong makaih cinah na gen ahi hi. Inah pastor inah bang hang inah pastor makai, bang hang inah pastor makai kici zel, tuucing kici zel i cih khak leh pastor pen Lai Siangtho ngiat inah hong makai, note hong makaih hi cinah gen hi. Hih mun bek hi lo inah koi ah gen lai? Timote masa a lian 5 a neu 17na ah sim ni maw kha, sim ni ei. Hoih taka pawlpi a makaih makaite a diakdiakin thugen le thuhilh nasep hanciam takin a semte khawl ni maw? Hih tengah bang ci? Hoih tak a pawlpi a makaih makaite. Makaite, hih tengah makaite, hih Lai Siangtho hih ZSV ahi lo, no Lai Siangtho ah na sim leuteh upate ci ding ahi ve. Hoih taka pawlpi hong makaih upate. A Mang lai-ah den a i gen elder zang ahi ve, deacon hi lo maw, upa hi lo, elder, pastor cihna. Inah hoih taka pawlpi a makaih pastor-te a ci ahi ve. Inah makaite, tua khit takteh a nasep hong gen a nungnungah, a nungah bang ci, a diakdiakin thugen le thuhilh nasep hanciam takin a semte ci ahi ve maw? Inah tuni inah hih tengah Lai Siangtho in teltaka hong gen inah tuni inah pastor i cinah i kha ah ahi zong Pasian thu sungah hong makaih hi cinah tuni inah a thakinah pawlpi mimal khat ciat kiphawksak nuam hi hang. Dena Thessalonica sung le hih Timote sungah, hih verse nih sungah hong lim gen inah bang ci, pastor nasep khat in pawlpi makaih hi cih hih verse tungtawn inah siang dotbeh ding om lo phial dong inah siang takinah hong gen hi cinah a thakinah kiphawksak nuam hi hang. Tua ih cia pastor inah makai ih cia, Topa sungah maw, thatang thu tawh hong makaih gawp hi lo. Bang hang na ngaihsun ngeu na, bang hang pastor gen takteh tuucing tawh kigenteh inah bawngcing, sakolcing khawng tawh kigenteh lo hi tam? Bang hang hiam cih leh maw, bawngcing sakolcing ten maw, a nung pan hei, hat o cia sawl le maw. A yang tuucing ahih leh bang ci, a mai-ah makaih. A tuute sat gawp theih mel, ana tawh kici thei lo e maw. I telsiam hia? Tua ih cia pastor pen tuu tawh kigentehna zong tua khat ahi ve. Inah tuucing tawh kigentehna maw. Inah gentehna pawlpi sungah ahi zong, pawlpi mi sungah, Topa sungah kalsuan nuam vet lo ahih kei leh pastor i makaihna nuai-ah a ki-ap nuam lo bang om leh pastor in bang ci, ana tawh hih thei lo e. Gancing tawh kigenteh lo e. Bang ci, tuucing tawh. Tua hanga pastor pen tuucing tawh a kigenteh hi cinah tuni inah a thakinah kiphawksak nuam hi hang. Tuni inah Topa kammal nong gen inah pastor pen, pastor Pasian nasem pastor-te pen i makai hi, pawlpi hong makaih hi cinah a thakinah Topa kammal tungtawn inah kiphawksak nuam hi hang hi. Tua ih cia Hebru lai-atpa in lai a khakna, Hebru lai-atpa in bang ci hiam cih leh, Hebru a lian 13, a neu 17na ah sim ni maw. Na makaite uh thu na mang unla, amaute tungah na ki-ap un. Bang hang hiam cih leh amaute in note nuntakna hong cinsakin tua nasepna tawh Pasian tungah thu a puak ding uh hi. Amaute in dahna tawh hi loin lungdamna tawh hih uh hen. Tua hi kei leh note adingin phattuamna a om kei ding hi. Bang hangin ah hih tengah makai mate, dena pa, makai mate, pastor i cin makai i cih khit takte bang ci, hih tengah Hebia in ah na makaite uh thu na mang un. Hih na makaite uh a cih zong pastor-te mah hi, pawlpi makai pastor-te thu na mang un. Bang hangin ah Hebia lai-at pa in ah Hebia pawlpi, Hebrew laikhak pawlpi mite kiang a bang hang na makai uh thu, na sia uh thu, na pastor uh thu na mang un. Mang un bek tawh khawl lo bang ci, amaute tungah bang ci, simkhawm ni ei, na ki-ap un ci ve. A bang hang ai tam? Bang hang hiam cih leh maw, tua banga cih tangtangna a nuai hong gen pai ve. A khatna bang ci, note nuntakna hong cinsak ci. I pastor-ten Pasian kammal tungtawna note kha nuntakna hong cinsak hi gige hi. Amen. I ki-ap nading thu pen bang ci, pastor in ah note nuntakna hong cinsak. Tua khit takte bang ci, tua nasep tawh Pasian tungah thu a puak ding uh hi. In ah pastor in ah mawhpuak nei e, gentehna in ah pawlpi mi khat peuhpeuh mate langpai in ahi leng, ahih kei leh thu mang mahmah, ahih kei leh thu mang vet lo leh bang ci, no Pasian mai-ah mawhpuak kha lo ding, kuan puak kha citciat ding? Pasian nasemte ne, Pasian mai-ah thu a puak ding uh hi. Tua hi cia bang ci, pastor tungah ki-ap huai, a thu man huai a cihna tua e. I telsiam hia? Bang hang hiam cih leh no i khelhna nangawn bang ci, Pasian mai-ah ni khat ni takte pastor in a puak ding e, a tavuan lian e. Tua hi cia ki-ap un, thu mang un ci-in ah hih tengah Topa kammal in ah hong gen ahi hi. Tua khit takte a nuai-ah, a banah en lai le hang bang ci, pulak ding uh hi a cih khit takte, amaute in dahna tawh hi loin lungdamna tawh hih uh hen. Pastor makaite na ci e. Dahna tawh hi lo, lungdamna tawh hih ding. Bang hang? Thu mang lo in ah Pasian kammal sung na kalsuan, makaihna na zui nuam vet lo a, Pasian kammal mang vet kei leteh bang ci, a mang vet lo kimakaihna ah bang ci, pastor-te a dah kul e. Lungdamna tawh makaih thei nawn lo uh ta. Bang hang? Thu ki submit a tungah na makai uh thu na mang un, amaute tungah na ki-ap un cih tua a om kei leh bang ci, lungdam taka kimakaih ding hamsa e. Tuni tengah innkuan vive ve, gentehna pate na innkuan sungah, na tate in thu hong man loh takteh lungdamna tawh na makaih theina kimakaih thei lo e maw? Themcik, ei, khauh zaw deuh e. Tua hi cia bang ci, lungdamna tawh thu man ding a thutpitna pen lungdam liailiai taka i kimakaih theih nadingin ah i makaite tungah i ki-ap a, i kisubmit a thu i man kulna hi hi. Amen. In ah lungdamna tawh. Tua ahih manin ah tuni in ah a thakin ah Topa kammal in ah hong gen ah lungdamna tawh mate thu manga kisubmit ki-ap a hi leng lungdam taka kimakaih thei ding. Ahi hang thu i man kei khak zenzen leh ci a, a banah hong gen leuleu in ah bang ci, lungdamna tawh hih uh hen a cih khit takteh tua hi kei leh a cih pen thu mang kei leu cin a ci leuleu, ki-ap vet lo, thu mang vet kei leu cin bang ci, note a dingin phattuamna om kei ding hi. I telsiam hia? Mate, makaite thu, pastorte thu mang vet lo, lehtat sese. Tua a mang vet lo a i kheltat kiukiau khak zenzen leh bang ci, note a dingin phattuamna om lo hi ci hi. Phattuamna om lo, thupha kai tuan lo. Tua ahih manin ah tuni in ah hiah Hebrew laikhak pan ah Hebrew pawlpi mite kiang, na makai, Topa sung makaih, na siate thu, na makaite thu na mang un maw a cihna tua hi. Aana deih a na mang vo, tua cih vo cih man a tua hang a ci lo hi. Kua a ding? Pawlpi cidamna ding mah hi. Amen. Pawlpi cidamna ding mah hi. Pawlpi hoih taka kimakaih theih nading mah hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Ina gentehna na ia, Pa Lian hong pai diau, Pa Pau Lian, Mili, Kimnu hong pai diau. Kimnu, mi, tua khit takteh, Sangsang pa, Pa Lawm Lian hong pai diau leh. Tua khit takteh Nu Lun hong pai diau. Ina, hih tengah, hih Lai Siangtho mun gen ta ding ve. Makaite tungah, mate na siate tungah ki-ap un ci. Gentehna na hiah, pastor pa. Kheu khau ci photphot ni aw. Tuni tu laitak pastor. Hi ta. Ina, hiah, nupi makai bel ci lo ding. Tuni upapi. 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 Tua khit takteh hiah nupi makai maw. Tua khit takteh hiah khangno makai ci ni. Ina pawlpi ei ve hih pen. Pawlpi sungah i omna. Ina hih tengah, pastor pa ina hong makaih. Hih lamah pai ni ei, Topa kamman tua ci ei. Ci ta maw pai. Hih tengah Upa Nun. Upa Nun, nang ua lam na ngah uh. Hih lamah pai ding hiang, tutung Pasian kamman tua dan, tua dan ci, ci. Upa Nun zong. Ka laisai, kei ngaihsutna bel, hih lam hi ei. Pastor pa zui tuan lo e maw. Hih lam hi ei, kei a tua dan hi ei. Ina, ci, ama thu mah sa maw. Tua khit takteh hiah nupi makai pan. Kei zong bel, pastor pa cihna Lai Siangtho tawh zong a kikalh, a kitukalh khol lo sa mang. Hih lam mai ei guai, piang kei ei. Upa makai pa cihna zong lem kei, kei a hih lam hi ei. A man pen hi. Hiah khangno makai nu zong lehtai ve maw. No tua lam maw, ken zong a hoih mel omsak keng no a zong hih kei muhna Lai Siangtho a cih hih ka makaih dan hih dan hi leh hoih vaw ci. Hih dan hi leh guai pawlpi kithutuak dia. Kituak lo, om zilzul hi ve maw. Om zilzul hi cia tawh leh kithutuah theih nadinga, pastor pa, upa pa tungah na ki-ap aw cina Lai Siangtho in. Tua khit takteh hiah nupi makai pa tungah ki-ap un a cina. Bangci. Pawlpite hiah bangci. Na makai uh pastor tungah na ki-ap un, na ki-ap un, na ki-ap un. Bang hang? I kithutuah nading. Pawlpi cidam nading hi. Ina tuni inah Lai Siangtho tawh a kituak lote a bel zuih ding hi kei. Lai Siangtho tawh a kituak ciangciangte ah hong makaih, pastorte makaihna i zuih ding hi. Amen. Tua inah pawlpi cidam nading hi. Oh, ken zong zui thei ta ning ei, Pa Lian hua lam na nga lai oh. Ya, Upa Nun zong, ken zong, kei thu thu, thupi ka saksa mang, zui tei taw. Ina, khangno in zong, a laisai, ki-ap mai dih ning ei, baih tuan kei inah, i ki-ap kei le kinialnialna tam in hi cin, zui ning ei, Lai Siangtho gen zong, na ki-ap un, thu mang un, ki-ap un, ci ei teh cia, i ki-apte bangci. Luan khata luang thei a i telsiam hia. Lungdam ei, khut beng ni ei. Inah hih Lai Siangtho mun i gen tua hi ei. Inah hih dan makaite tungah, pastor tungah a ki-ap lo pawlpi gentehna va kikhawm vat leteh, koi pena le sia cih nangawn thei lo ding, amau tum taktekah amau thuthu sa tek ding e. Inah hih zilzul ding e. Tua hi cia, na makaite tungah thu na mang unla, na ki-ap un a cih tua na hi hi. Amen. Tuni inah thuneih nop man cih bang hi lo hi pastor in. Pawlpi cidam nading. Innkuan sungah zong pa tungah, pa makaihna tungah ki-ap un a cih takteh, innkuan pa inah thu zawh gawp ding a cihna inah hi lo hi. Bang hang? Innkuan luan khata luan theih nading. Ta kei, ta ama utna lamah, ta a neu zaw ama utna lamah hong pai zilzul leh innkuan nuam a kici thei dia? Kici thei lo. Tua mah bangin ah tuni in ah na makai uh, na pastor uh thu na mang un, na ki-ap un ci-a Lai Siangtho in hong sapna, hong zotna pen i pawlpi cidam semsem nading, Topa sungah kithutuak a i khantoh nading hi ci-in ah tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. In ah, tu laitak ci-in ah ei Zomi sung bang pawlpi a bang hang kitamkham ngeingai hiam cih na ngaihsun ngei un ah. Ken ngaihsun zel ing ei. Bang hang? Ei mun tek ah makai ngeingai e. A tawpna pastor in ah makai mun ngah nawn lo in ah, ei mun tek pastor mun a om in ah bang ci, i kituh pen bang, power e. Kei makai ing cih tek vive e. Khat makaihna kizui nuam lo e. Hih Lai Siangtho hong koihsak dan a pai nuam lo i ci a bang ci. I kitaih teh a kitam, a kitam hi ta e. Tua ahih manin ah tuni in ah tua pen pawlpi kitap a tam mahmahna ei mi sung bang ci leng, tua pen a hang khat hi ngelngel ding hi e. In ah a yang Lai Siangtho in hong siang gen hi e. I cidam semsem nading. Amen. Tuni in ah Topa hong man, Topa kammal i manna le hong sawlna i manna le pawlpi cidam nadingin ah hong makaih makai siate, pastorte tungah Lai Siangtho tawh a kituak ciangciang ah ki-ap ding, thu mang ding hi hang ci-in ah Topa kammal tungtawn ah kizawn hi hang. Amen. Tua khit tak ciangin ah pastor i cin bang hiam cih leh a nihna ah paisuk le hang. Pastor i cin ah thuhilhsia hi. Thuhilhsia hi. In ah i Lai Siangtho a ban hong sim leng, nasep hahkatte le Topa sungah note hong makaih a, a cih khit takte bang ci, thu hong hilh mite na zahtak nadingun kong thum hi ci maw. 12 a tawpna lamah thu hong hilh, thu hong hilh a cih pen kua? Pastor hi. Pasian nasem. Thu hong hilh mite. A bang hang na pastor i naseppi pen thuhilh. Guai, thuhilh thupi sa na. Sermon ci muai e, tuni sermon sawt lua in. I kikhop zong sermon khawng om sese dah le i ci thei zel hia. Guai, tua khawng cih khak le maw, thuhilh i thupitna thei nai lo ding hi hang e. Bang hiam cih leh thuhilh, Pasian kammal khehkhiat, Pasian kammal hilh pen pastor i nasep a thupi pen hi. Pastor i nasep ah i telsiam hia? Pastor nasep ah bang hang, bang hang thugen thuhilh pen thupi, bang hang? Na ngai vo, hong gen ning ei. Bang hangin ah Topa Jesu leitung hong pai? Bang hangin ah hong pai hiam cih leh Marku a lian 1 a neu 38 ah sim ni. Simkhawm ni ei. Ahi hangin Jesu in amaute kiangah, thu ka hilh theih nadingin hih kima om khua dangdangte ah zong pai ni. Bang hang hiam cih leh hih nasem ding mah a hong pai ka hi hi, ci. Topa Jesu in bang ci? Bang hang hiam cih leh hih nasem a cih thuhilh, Pasian thugen dingin ah hong pai ka hi hi. Topa Jesu leitungah hong paina a hangpi khat maw bang ci? Pasian thu gen ding, hilh ding a hong pai hi. Amen. Tuni-in ah thuhilh thupi lo ci-a i ngaihsut khak le thupi mahmah hi. Topa Jesu ngiat hong paina pen bang ci? Pasian kammal, Pasian thu hong gen, hong hilh dinga leitungah hong pai hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah thuhilh pen thupi lo kici thei lo hi. Tua hi ciah Topa Jesu ngiat in zong thupi sa, kong paina hih thugen ding, thuhilh ding hong pai hing cih bek hi lo-in ah, a sih khit, a thawhkik khit ah vantung a kah ding takteh, Johan a lian 21na sungah Peter tawh hong kiho ahi ve maw? Peter kiangah bang ci? Peter, nong it hia? Hihte sang nong it hia? Nong it zaw hia? Peter in bang ci? Thum vei dong ahi ve maw? Peter in, hong it mah ngei Topa, ci. Topa Jesu in bang sawl? Ka tuute an na vak in, feed my sheep. An vak ding cih takteh mipite an pia den kei ding, buhsipi lui ding, kawkai lui ding mah tawh. Tua hi na, hi lo hi. Pasian kammal kha an na vak in a ci hi. Maw, Topa Jesu in Peter kiangah, ka tuute an na vak in. Tua khit takteh tend my sheep na cing in. Tua khit takteh feed my sheep. An vak ding, Pasian kammal hilh ding nih vei bang a tamzaw ah na gen hi. Bang hang? Pasian kammal, Pasian kammal kihilhkhiatna pen pawlpi tu donga pawlpi i nuntakna bulpi khat e. I telsiam hia? Tua hi ciah ka tuute an na vak in, ka tuute Pasian thu na kham in, Pasian kammal na vak ngekngek in a cihna tua na hi hi. Inah tua ahih manin ah thugen, thuhilh, Topa a diaka ut banga gen hi lo maw, Topa kammal hilh, Topa kammal gen pen thupi mahmah hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Tua khit takteh a thupit mahmah laina gen to lai ding hi hang. Question kidong leuleu ding. Bang hangin pawlpi ah upa kinei? Bang hangin ah pawlpi ah upa kiteel? Na ngaihsun ngei un ah. Tun ei bang upa kua nei dimdem hi ve maw? A bang hang upa kua kinei? Lai Siangtho sungah a bang hang upa kiteel? Upa kiteelna hang maw? Pasian kammal thuhilh, Pasian kammal thugen nasep thupi lua ahih mana upa kiteel hi ei. Inah, Sawltak a lian 6 a neu 2 pan 4-na sim ni maw? Simkhawm ni ei. Tua ahih manin 12-te in nungzui honpite kaikhawmin amaute kiangah, kote in Pasian thu hilh man lo lianga nek le dawn kong buaipih ding uh kilawm lo hi. Tua ahih manin sanggamte aw, note lak panin na pahtak uh Kha Siangtho le lungpilna tawh a kidim pasal sagih hong teelkhia un. Hih nek le dawn a vaihawm dingin amaute ka seh ding uh hi. Kote ka hih uh leh thungetna le thuhilh nasep kong zomsuak ding uh hi, a ci hi. I tel thei a, upa bang hang kiteel? Pasian, ya, nungzuite in ah Pasian thuhilh ding, thugen ding nusia lianga, hih hun lai-a mi piangthakte lakah meigongte, hih an hawmna ah kinelhsiah kha, kidon kha lo ahih ciang tuate a don ding, tua nungzuipite in don gai zo nawn lo thu hoih takah a thuhilh uh nusia lianga tua a gen ding uh, a sep kei ding kilawm lo hi ci. Bang hang? Thuhilh nusia lianga tua a sep ding kilawm lo. Thuhilh thupi lua ahih ciang, Pasian kammal vak thupi lua ahih ciang, tua ahih ciang bang ci? Upa nungzuipite a huh ding, amau i tat theih lohna, amau i buai man lohna ah nungzuipite a huh dinga upa a kiteel ahi hi. I tel thei a, tua dinga kiteel hi. Bang hang? Pasian kammal kizel semsem a, nungzuipite in Topa thu hong gen semsem ding, nungzuipite don man loh teng, tulai pau leng case work ka suak ve, a kisapna nengneng teng upate in a teel mi sagihte in na don ding, nungzuipite in Pasian kammal tawh thu hong hilh ding, hong makaih ding. Tua dinga Pasian kammal genkhiat thupi lua ahih ciang upa a kiteel hi ci-in ah tuni-in ah Topa kammal tungtawn ah kiphawksak nuam hi hang hi. Amen. Tua ahih ciang hih Timote sung ngiat ah zong a gen, Paul in hong gen tak ciangin ah bang ci, sia le upa a kilamdanna pi khat hong gen ahi ve. Timote masa a lian 3 a neu 2-na ah, tua ah siate i qualification gelh, tua khit takteh upate qualification gelh a tamzaw kibang ahi ve. A hiang a kibang lo giugiau khat om ahi ve, tua pen bang hiam cih leh, pastor must be he are able to teach, Pasian kammal a hilh thei mi ding ci. A hiang upa qualification ah able to teach, thugen thei, thuhilh thei kikoih lo e. Bang hang? Pastor i naseppi pen i gen ahi, thugen thuhilh e. I telsiam hia? Inah tuni inah thugen thuhilh pen tuni inah pawlpi i kalsuanna le pawlpi i kha an kivakna pen nasep lianpi tu donga Jesu in zong thupi sa, nungzuite in zong a tua mah a pelh loh ding, tua mah sialkhau let, a let cipia let, tuni in zong eite inah Topa kammal thugenna pen i thupit ngaihsun a Topa kha an i nek ding pen, tua pen mah pen pastor ta ding zong tua pen a seppi a, mipi in zong tua pen i nekpi ding ahi hi. Topa minthang ta hen. Inah tuni inah thuhilh mate, Topa kammal thuhilhna thupi ngaihsut ding hi hang. Inah thuhilhna, tua ih cia hih a neu 2-na hih, a neu 12-na Thessalonica a lian 5 en kik le hang. Tua ah, a masa lamah bang hong gen hiam cih leh, Pasian thugen thuhilh pen thupi lua ahih ciang hahkat hanciam kul hi cih hong gen hi. Inah, a neu 12na nong pai kik dia, media phoih. Inah 12na ah, a masa lamah, tua ahi nai lo, a masa lai-ah. Sanggamte aw, note lakah nasep hahkat leh a cih. Hahkat, thuhilh pen hahkat kul e. Maw, kiging mel lo a, thangah lungsim sunga suak bang gen ding ci lo e ve, hahkat thuhilh pen nasep e. Hahkat takin Topa sungah hong makaih hahkat pa hi ve. Thuhilh nasep pen hahkat, a hahkat kammal a dang khatah bang om lai hiam cih leh, Timote masa a lian 5 a neu 17 pan 18 sim ni maw. 17na sim masa ni. Hoihtak a pawlpi a makaih makaite a diakdiakin thugen le thuhilh nasep hanciam tak a sem in pahtawina a zah nih a ngah ding uh a kilawm hi. Khawl phot ni. Hih tengah bang ci, thuhilh, Topa Jesu in zong nungzuipi, Topa Jesu in tua khit takte nungzuipite in zong nasep ah a koih suksukna ah bang ci, hiah bang ci, nasep ma gen ahi ve. Hih tengah zong bang ci, hoihtakin pawlpi a makaih makaite a cihna zong elder maw, upa hi lo, elder, makaite, pastorte, makaite in a diakdiakin thugen maw, thugen le thuhilh nasep ci e. Thugen le thuhilh pen nasep e. Nasep hanciam takin a semte, Topa kammal hilh a, Topa kammal sut a, Topa kammal tungtawna hoihtaka kiginga, hoihtaka pawlpi ah Topa kammal a vak mite bang ci, tua hanciam taka a semte pahtawina a zah nih a ngah dingin kilawm hi ci hi. Inah hih tengah pahtawina a zah nih a ngah dingin, inah pahtawina a zah nih, honor ci maw a Manglai ah. A Manglai ah honor cinah hih a Lai Siangtho mun ma hih sungah bel hong koih kha keng inah meigongte thu gen ahi ve. Meigongte honor zahtak ding hi hang a cih takte hih sungah a gen pen bang ci, thaman pia ding, huh ding, meigongte bang le a huh ding om lo ahih ciang honor ding 60 val a kician taka om mate. A zawl leng kei lo ci ni maw, meigong a lawmpa sih khit takte a kiciante, tuate pen honor ding hi hang. Tua khit takte hiah Pasian nasemte hong gen suk inah honor a zah nih, Pasian kammal hoihtaka gente, nasep thupi mahmah ahih ciang bang ci, a zah nih a bang ci, thaman pia ding, zahtak ding hi hang. Inah tuni inah Topa kammal mate ei mi sungah bang ci le hang, hih Lai Siangtho mun pen a kipe tawh kibang hi. Bang hiam cih leh, pastor ten zong kigen ngei lo, kigen khol lo, zong a gen ding uh nuamsa lo. Tua khit takte mipi ten zong kigen lo le lai ci, cia kitheih mawh bawl thei e. Inah hih tengah a zah nih, a zah nih a cih tak cianah khep kei ding cihna zong hi lo hi. A yang bang ci, nasem mimal khat i pongman sanginah u zaw ding hi a ci ei guai. I telsiam hia? U zaw ding, thaman zahtakna u zaw ding hi cia gen hi. Bang hang a banah 18na sim leng a hang hong gen ahi ve. 18na sim khawm ni. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in, khawl phot ni. Lai Siangtho in, Paul in ama thu a ci lo, koi pan hong khoh? Lai Siangtho lui pan hong khoh kik. Sim khawm ni. Bawngtal in buh a cil laitakin muk tuam thuahsak kei in, nasem mi in thaman a ngah ding kilawm hi a ci hi. Bawngtal tong gente pastor tem. Inah bawngtal in ci, hih tengah Lai Siangtho lui paninah hong lak hi inah, Thuhilhkikna a lian 25 a neu 4na ah Lai Siangtho lui sungah bawngtal in, Lai Siangtho sung hun lai-ate amau a naseppih uh bawngtal in buh khawng a laktak uh teh inn sungah koih lo e ve, hiah lo zau ah buh, hih Palestine lam bang ni sa den ahih cia, a lo zau ah a buhte a at khit tak uh teh koih zihziah. Tua ah bawngtal in ah bang ci, a buh cil, a buh a tang a kiat nadinga maw? I telsiam hia? A tang a kiat nadinga bawngtal in ah a buh cil, a buh cil in ah tua a Lai Siangtho lui ngiat ah bang ci, tua buh cil pen a muk a bawngtal tuam sese lo ding hi teh ci. Bang hang? a gil a kial leh tua a buh cilcil buh ne thei ding hi. A ut hun hunah ne thei ding hi. A muk bawngtal buh a cil muk tuam thuahsak kei in, nasem mi in a thaman ngah ding a kilawm hi a cih tua e. I telsiam hia? A bawngtal pen gentehna in ah, a muk tuamsak in ah, maw, a muk tuamsak in ah om leh tua pen a bawngtal i hamphatna hi ding maw, a lo neipa hamsiatna hi ding? A muk a tuamsak hi zenzen leh a lo neipa hamsiatna hi ding. Bang hang? Bawngtal a gilkial leh cil zo nawn lo ding e. Tua gen ahi ve. Tua leh a muk thuah, a muk tuam a thuahsak loh pen a bawngtal hamphat, a bawngtal in ah nuamtaka na sem theih a hamphatna zong hi. Tua khit takteh kua hamphatna hi lai? A lo neipa, a lo a, a buhcil pen hoih taka, nasia taka, mapai taka kicil thei e. Tua hi cia bangci, buh a cil nasem mi thaman a ngah dingin ah kilawm hi. Dena pastor tawh gentehna tua e. Pastor Pasian thu sung makaih a zah nih banga piak ding kilawm hi a cih tua a genna hi e. I telsiam hia? Bang hang hiam cih leh a ngah ding nasem, nasem pipi a, a tua bawngtal a muk kituam leh a sawt cil zo lo ding hi a bawngtal in. A gilkial thei, a tha zawm thei. Inah tuni inah hih Lai Siangtho mun zong tuni inah i phawk tawntung ding. Pastor kei ka hi nawn kei zonga pastor Pasian nasepna, pastor hong sem peuhpeuh Pasian nasepna hihte zong i phawk tawntung ding tuni inah a thakin a kiphawksak nuam hi hang e. Amen. Inah khat veivei pen bawngtal buh muk tuamsak ding pen ei hamphat nading hong kisa thei e. I nung ni thum ni Pastor Mike nunga i biakinn et ngeingaina tawh kimu kai ve. Zingsanga ni thum ni kimu inah tua pa, nunga i biakinn et ngeingaina Pastor Mike a pawlpi a pastor pa maw. I thei a guai i biakinn i et ngeingaina, tua pastor pa tawh kiho inah, zanhal deuh ni thum ni hi inah zingsanga kiho inah ken va dong sesen na pawlpi tangthu bang dan cia dong inah bang dan tu laitak no 40 khawng ci leng kiamkiam kei bang dan nei uam ci. Ka kiho ute pastor pan zong gen inah keima pen pastor khat in sem hi ci. Inah 40 khawng pana tua pastor pan a pan hi ci. A pan hi inah tua pat khit takteh Pasian thupha tawh khangto, khangto inah 120 ciang bang khangto hi ci. A pastor pan zong full time a sem nuam kei tai cia pawlpi ah bang ci. Hong khan un ka innkuan a ding hamsa hi ci. A pawlpi in a pia zo lo ding hi lo. A yang pawlpite kikum inah hih zo kei nung ci. Pastor pa inah nih vei bang ngen hi ci. Hih zo kei nung ci. Tua khit takteh a pastor pa bawngtal muk kituam dan a run zo nawn lo e. A run zo nawn loh takteh a pastor pa a khawl khit takteh bang ci. 120 bang a pawlpi mi a phat a pen 40 a kiamsuk leuleu. Inah tua le 40 a kiamsuk leuleu inah Pastor Mike a tung ahi ve. Tua i biakinn etna pa maw. Inah a hangpi pastor pan hong gen takteh tua hang hi. Bawngtal a muk tuam kha uh ahih cia ahi ci, kei muhna tua hi pen ding hi hong ci ve. Inah a pawlpi met, khat veivei en a pawlpi met nading, a nih a met nading ahi ve, a muk tuam kei le maw, a nih a met nading hi. A yang a muk tuamna hang inah supna lianpi tung na hi hi. I telsiam hia? Inah hih tengah Lai Siangtho gen zong tua hi. Tua ahih manah tuni inah pastor Pasian thuhilhte a muk tuam lo a maw, a muk tuam lo a hoihtak a semte maw, hoihtak thuhilh le thugen hoihtaka a semte, Topa i zahtakna inah i siam ding tuni inah a thak inah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Bang hangin siam ding? Pasian kammal thu kihilh, thu kigen pen thupi lua ahih cia tua hang hi. Amen. Inah tua khit takteh a tawpna ah paisuk lai ni inah pastor i cin bang hiam cih leh pastorte pen itna tawh thupi ngaihsut mahmah ding hi. Pastor i cih pen itna tawh thupi ngaihsut mahmah ding hi. Kei kong koih tawm hi lo hi, a Lai Siangtho mah om hi, simkhawm ni. Amaute nasepna hangin itna tawh na thupi ngaihsut mahmah un. Note zong khat le khat na kilem un. Amen. Bang hangin ah pastor-te thupi ngaihsut mahmah ding i hiam? Bang hang hiam? Bang hangin ah pastor-te thupi ngaihsut mahmah ding? A pil man maw? A thugen siam man maw? A hauh man maw? A kiciat luat man maw? A bang hang pastor-te pi ngaihsut ding? A thugen siam man ahi na? Ci lo hi ei. A ki-ap zawh man? Ci lo hi ei. Bang hang ci? Amaute nasepna hang Pasian hang hi ei, ute naute. Pasian nasem ahihna hang uh, note hong makaih ahihna hang uh. Tua hangin a zahtak ding, tua hangin a thupi bawl ding bek ci hi ei. Amau i quality, amau i hihna tungah kinga lo hi ei. I telsiam hia? Tua hi cia pastor thupi ngaihsut theite pen bang ci? Pasian a thupi ngaihsut theite bekin a thupi ngaihsut thei e. I telsiam hia? Ama nasepna hang, ama pilna siamna ci masa lo hi. Bang hiam cileh tun ei mi sung tun bel Pasian thupha tawh ei mi Pasian nasem a, ci ni in ah pilna nei zong kiom kiaukiau zaw deuh ta. A iang inn lam khawng ai leh bang ci, pawlpi sungah pastor-te pen a tei mel lo khawng a om pian takte, a pawlpi sungah a hau zaw, a pil zaw, tei zaw khawng om takte bang ci, thupi sim khol lo thei e. Bang hang? Aman a thupi simna pen koi a ngah kha? A pastor pa tungah ngah kha e. A iang i Lai Siangtho in bang ci? Amaute nasepna hang, Pasian nasem, Pasian hangah i thupi sim ding ci hi. Amen. Tuni in ah pastor i thupi sim ding, i thupi sim vet loh khat i thu a kimang thei dia? I thupi sim khol loh vet khat i tungah i ki-ap thei dia? Ki-ap thei lo ding hi hang ei. I thuman theih nading, i ki-ap theih nadingin ah bang ci? I pastor pa i thupi sim kul e. Tua i thupi sim nading pen koi a kinga? Pasian nasem ahihna tungah kinga e. I tel thei hia? Tuni in ah pastor i thupi sim theih nading, Pasian nasemte i thupi sim theih nadingin ah tuni in ah Pasian i et masak tua a kul hi. Amen. Tua lo in ah thupi sim mel lo in ah innkuan sung khawngah, lawmta kimuhna khopna khawngah, pastor i thanemna bekbek gen siasia, ahih kei leh gengen khawng i hih khak leh tua in bang ci? Hong buaisak zaw ding. Bang hang? Note zong khat le khat na kilem un a cihna a hang i na thei nuam un a. Pastor hoih taka thupi sim a, Pasian nasemte hoih taka thupi sim a, hi leh dena i gentehna i gen dana amau sungah kitawng zia zom nawn lo ding e. Amau nungzuih ta e, Pasian kammal tungtawna. A hiang a thupi sim lote lakah a omte, a om takte bang ci? Khat le khat pen kilem lo e, hi ziazua e. Tua hi cia pastor-te na thupi bawl mahmah na cihna bang ci? Pawlpi kilem nading e. I telsiam hia? Hello. Telsiam hang maw? Inah tua ahih manin ah tuni in ah Pasian i etna le itna, mawk thupi sim ding, pi muh kengkang ding ci hi lo hi ei, itna tawh ci hi ei. Itna tawh Topa nasemte a thupi ngaihsut mahmah ding hi hang. Tua hi leh i pawlpi cidam tektek ding a, bek tham loin note zong khat le khat na kilem ding uh hi. A kithupi sim mel i om kei a, pastor pa zong thupi sim tuan lo a, khat le khat i kithupi sim kei leh a nuai-a pen tangtung lo ding, note zong khat le khat na kitawng ding uh hi ding e maw. A hiang pastor thupi sim thei a, makaihna zui thei a hi leh bang ci, note zong khat le khat na kilem ding uh hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah pastor hihna thumte en kik le hang. Pastor, i pastor, tuni pastor te ni Topa kammal hong sawlna tungtawn in ah pastor i cih in ah makai, pawlpi makai hi. Tua khit tak ciang ah pastor i cih in ah Pasian thuhilh hi a naseppi phawk ni. Tua khit tak ciang ah pastor i cihte pen mawk zahtak ding hi lo in ah itna tawh, Pasian i etna tungtawn in ah thupi ngaihsut mahmah ni. Tua hi leh pawlpi sungah kilemna om ding a, luang khat ci zawzen, bang kici a, lawng khat in ah kiluang thei ding a, pawlpi cidam semsem ding a, Topa minthang semsem ding hi. Amen. In ah tua ahih manin ah tuni in ah pastor hihna hoih tak tel in ah zang siam ni. Amen. In ah ka tawpna ah ci suk lai ni in ah, ka tawpna ah hong gen suk lai leng themcik. Hih mun ah hih dan Paul in a gen khit takteh bang ci hiam cih leh, lai hih sungah kong koih hiam bel thei keng in ah, a neu 25na ah, "Brothers, pray for us." A laigelhna, "Sanggamte aw, kote ading thu hong ngetsak un." Pasian nasemte in pawlpi mite tungah cihna hi. Tuni in ah pastor in tua hi, tua hi, makai hi, a zahtak ding hi kong cih kei hang. Tuni in ah ken kong nget kik nop ah bang ci, thu hong ngetsak un. Bang hang? Makaite zong kicing lo hi ung. Amen. Pasian nasemte zong kicinna za a za perfect lo hi ung. Tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi mite thanemna nong muh khak ahih leh mi tung na gen sang hehpihna tawh thu hong ngetsak zaw in, hong thum nuam ing. Amen. Thu hong ngetsak in. Nang lam pan zong, kei zong pastor a hoih semsem ding a hanciam lai hing. No zong pawlpi mi a hoih semsem ding hong hanciam un. Tua ahih manin ah thu hong ngetsak un. Amen. Hih teng bek ah ci lo hi, den a thu na mang un a cihna Hebrew sungah, Hebrew a lian 13 a neu 18 ngiat ah zong gen hi. Thu na ngetsak un ci hi, Hebrew a lian 13 a neu 18 ah. Tua ah ken hong sim vet leng, ya sim ni. Kote adingin thu hong ngetsak un. Ka lungsim uh siangtho hi ci-in ka tel uh a, na khempeuh ah pahtawi huai dingin ka nungta nuam uh hi. Pastor-te lungsim hi. Topa mai-ah lungsim siang tak leh pastor a hoih semsem a nungta nuam hi ung e. Thu hong ngetsak vo. Maw, thu hong ngetsak un. Itna tak tawh hong zawn ing, thu hong ngetsak un. In ah i kithuah nuam mahmah hi, kum nih sung. Thu hong ngetsak lai un. Ken zong a hoih semsem ding hong hanciam ding. No zong pawlpi mi hoih semsem ding a hong hanciam ding. Amen. Tua hi leh pawlpi cidam ding hi. Amen. Lungdam hang e. In ah, khangnote hong kahto hen la, tawpna la sa ni in ah, tua khit tak ciang ah, kong nget nop ah, pawlpi mite in i dinsa in ah, na dinna tek uh pan kei ading thu hong ngetsak ding hi uh teh. Amen. Tua pan ken no ading thungetsakna tawh i hun khum ding hi hang. Topa mah ka phat ciang nuam ka sa semsem. Phat dingin kilawm pen e. Zaila in ka phat nuam sa sa leng ka nuam. Zaila in ka awi cim lo. Phal lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lamlam in ka phat ding, tunggim tawh ka phat ding, tawp loin ka phat ding, phal lo thei ka hi kei hi. Kumpite adingin kumpipa hi. Topate ading Topa. Kumpipa hihna zawhni a nei lo. Bei loin a lian tawntung. Phal lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi ka phat ciang nuam. Lamlamin ka phat ding, tungging tawh ka phat ding, tawp loin ka phat ding, phal lo thei ka hi kei hi. Ei dingin hoihna suksen lei lo, zingsangin a hong thak zel. A itna thupina tangtawnin a om. A ding kilawm pen Topa hi. Kilawm pen hi. Phal lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lamlamin ka phat ding, tungging tawh ka phat ding, tawp loin ka phat ding, phal lo thei ka hi kei hi. Tawmcik i thunget ma deuh in ah nong thungetsak ding uh ka lunggulh maw? A Lai Siangtho khat hong sim ning ei. Peter masa a lian 5 a neu 2na pan in ah 4na dong sim ning maw? Note laka om Pasian tuuhonte vak unla cing un. Sep loh phamawh hi cihna tawh hi lo zaw in, sep nopna lungsim tawh sem un. A man lo a sum ngah nopna tawh hi loin, lawpna tawh sem un. Pasian in note hong ap tuuhonte tungah ukcip gawp kei unla, amaute hong etteh theih dingin om zaw un. Tua hileh tuucing mangpa hong kilak ciangin a tul thei lo minthanna lukhu na ngah ding uh hi. In ah tuni in ah hih tungtawn in ah thunget kong pulak nop ah, sep loh phamawh hi cih tawh a sem hi lo a, sep nopna lungsim tawh sem ngiat ding zong thong ngetsak un. Pasian nasemte maw, pastor-te. Tua khit tak ciangin ah a man lo a sum ngah nopna hi lo a lawpna tak tawh ka sep zawh tawntung nading uh thong ngetsak un. Tua khit tak ciangin ah Pasian in hong ap tuuhonte tungah ukcip gawp lo a maw, note a dingin ah etteh semsem, pastor hoih ka hih semsem nadingin ah thong ngetsak un. In ah hih teng thum, bang hang hiam cih leh pastor pen a tawntung hi lo. Bang hang hiam, a nuai ah a neu 4na ah, tua ahih ciangin tuucing mangpa, pastor pipa Topa Jesu mai vantung ah ni khat ni takteh mu ding. Tua takteh ka tuucin zia uh tuucing mangpan hong sit ding. Tua ahih ciang a hoih penpen a pastor hoih ka hih semsem nading uh thong ngetsak un ci-in ah hong zawn nuam ing ei. Amen. No hong ngetsak vo maw leh, na phawk bangbang un ah. Kha Siangtho a thuk zaw in hong hil in. Kha Siangtho. Riarama. Riara. Riarama ma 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 ba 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 ba. Ama zak hong hisak. Ama ompihna ngahsak in. Topa, ka siapa uh Topa sathau hong nilhsak in. Riara. Siarama. Oh, riarama ba. Riara. Riara. Riarama. Oh, halleluiah. Halleluiah. A thuk zaw in hong hilh in. A thuk zaw in hong tel nuam. Sharabababa. Shiarama. Shiarabababa. Kikhak lampite hong honsak in. Kikhak lampite hong honsak in. Kikhak lampite hong honsak in. Shatapa. Shatapa pa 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 pa. Yarababa. Hong pai un, siapa thu ngetsak ding hi hang. Siapa a nel semsem nading, Topa ompihna i muh nadingin i vekpi in a tungah i khutte nga ding hi hang. Topa maipha zong khawm lai ding hi hang. Pai un, pai un. Halleluiah. Topa nangmah in siapa nangmah in hong zatsak in. Nangmah in Topa sathau hong nilhsak in. A thuk zaw in hong musak semsem in. Nangmah in hong zat semsem siamsak in. Hong huh in Kha Siangtho. Riaraba. Oh, shata pa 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 pa. Ora pa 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 pa. Iaraka shiarama. Iarama ma ma ma. Ei, shidikarama. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Rikarama shata pa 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 pa. Uri pa pa pa. Sidiara. Ka tel zo lo thusimte hong hilh in. Kha Siangtho nangmah kong kisam pah uh hi. Uriarama. Uriarama shiara. Uiaramasi, uiaramasi, uia, ia. Topa Pasian, lungdam ung ei. Tuni-in ah na tanu, na tapa, pawlpi mi, mimal khat ciat i kikonate nangman hong dawng ta in. Amaute hong kikona tungtawnin ah keimah mah zong nangma nasem hoih semsem a kician semsem dingin ah nangman hong zang toto, hong puah toto lai ta in. Topa Pasian, kei ngiat zong a kician semsem tuucing pastor hi-in ah, bek tham lo-in ah tuni-in ah hih teh thu hong ngetsak pawlpi mi a neu pen pan a lian pen ngiat zong Topa, pawlpi mi hoih, thuman siam, sia tungah ki-ap siam, nangmah hong zahtak, nangmah zahtakna hangin ah siate a zahtak siam thei na tate hisak ta in. Amen. A maban ciat uh ah mapaina, daupaina hong piaksak inla, nangma sungah nungta in ah a khangto semsem na tate mimal kim khat ciat sak ta in. Amen. Topa Pasian, lungdam ung. Tuni-in ah nangma kammal tungtawnin ah Topa ka genkhiat khempeuh uh nangma minthanna hong sak zaw inla. Amen. Kote khat le khat i kipi, manphatna gawp, kilatgawpna gawp hi lo zaw in ah, pawlpi cidam in ah nangmah nong kipahtawina hong sak zaw ta in. Amen. Topa, lungdam ung. Hun khempeuh nong zawhpihna teng lungdam ko in ah, Tuni in a hong kikhawm mimal khat ciat tungah nangma daihna, nangma nopna le nangma sungah khangcin semsemna a thakin ah hong tungsak ta in ci-in Topa Jesu min suang thu hong ngen ung, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam a ngei le Topa thupha.